Oke, selamat pagi semuanya. Kali ini saya akan memberikan sebuah tutorial untuk membuat obat alami, obat batuk alami. Yang pertama kita perlukan adalah jeruk nipis, kemudian madu. Di sini saya memakai madu Kholisa honey, Kholisa black honey, madu hitam. Kemudian air panas ada di dalam termos. Oke, cukup itu saja. Yang kita belah dulu, kita buka, kita potong jeruknya, jeruk nipis. Oke, setelah kita potong, kita peras dalam sini, kita masukkan sini. Ini karena nggak ada saringan, supaya lepas. Oke, dulu harutannya. Nah. Oke, ini alami ya, herbal, alami. Nah, setelah itu kita tambahkan dengan air hangat. Sekitar 200 ml. Oke, cukup 200 ml. Oke, kemudian kita tambahkan madunya, madu Kholisa black honey, madu hitam manis seperti saya. Ini saya pakai sendok kecil ya, jadi 3 sendok kecil ya ini. Kalau pakai sendok makan itu cukup 1 sendok makan atau 2 sendok teh, karena ini bukan sendok teh, bukan sendok makan juga, nggak tahu sendok apa ini, souvenir banget. Oke, cukup. Oke, setelah itu kita aduk sampai merata. Nah. Kita aduk sampai merata. Oke. Jadi obat alami, obat batuk alami, obat herbal. Selamat menikmati. Good.